Pastaim William em i bin kilo bilong em 5 kilo tasol. Wet bilong em em no save go antap. Taim mama bilong em givim em kaikai, em bai i no inap kaikai. William em admit tupela taim long haus sik, but no bin gat improvement. Taim em i go long haus sik, ol i bin tokim em, em stap long 50-50 tasol. O ya mo, no bai kabu mo ngunguma mo. Te e kong kulai kina mi haus sik, ko puin haus sik mi meu. O te ke mi miki no mau, mi miki no bau. Aba ko chin totoi. Tamu pe do no tuo te yo pe. Oke, haus sik ol i bin wok long givim em marasin, em i no bin improve. Oke, mitupela kam long World Vision. Ol i wok long helpim em long ol kaikai, ol nutrients food. So taim mipela go insait long Parero community, we em community bilong em, mipela lukim em na since then em mipela sa monitorim em. Oke, sampela taim ol World Vision bai ol i givim mipela kaikai long givim long Wili. Bai mipela lukautim em gogo na nau pikinini ya em i wok long wokabaut nau. Nau William i wok long wokabaut, em inap wokabaut long distance i go we na kam bek. Em i save ron toktok. Bikpela improvement William i bin wokim. Takurai ke te men tu komin toki na yegu. Ia ko in man dio. Wa kurai ke kaikai amengo chin to borukio, borukio.